Kaloku indlela ebheka kwandoda imuncu ikraka inokufa phakathi. Imilambo yendlela ebheka kwandoda iziziba zinzulu, ubunzulu bazo abaziwa nangudondolo, buviwa ngesibindi nangenyongo. Baninzi abawelayo ze babaninzi nabatshonayo. Zethu amadoda azincameleyo ajamelane nontshengece umdlango odlakadlaka. Le yindlela yamandulo, umzila owashiywa ngokhokho bethu. Ze kuthi umntwana oyindodana uzalwa enetyala. Akusinto kuba wonile, nto nje apha eluntwini akagqibelelanga. Akuba eziwele zolushumi eziziziba obunzulu bazo bungenamlinganiselo, uye abuye nomnqophiso nesibhambathiso, isifungo esiza kuthi simngqine ukuba nyani uyindoda. Uyamkelwa yilali, iba luyizelo loomama nongqongqo lwentombi, iba kukuqula nokugqwakaza kwamadoda kuba kaloku ilali izelelwe indoda. Kawuthathe nansi